Bwanji tichite cholandira naso ku program ya Sports Arena pano pa Times Television. Ine ndi Williams Gondwa, danger left winger. Mlendo wanga ndi Mike Ndala. Kwambiri tuunikiratu masero andime yotsiriza mpikisano uja wa FDH Bank Cup ndi Mighty Wanderers vs Silver Strikers kuti atenge chikho chimenechi ndi ndani. Osayiwala kuti chaka chino ndi cha number 5. Bullets yatenga chikho chimenechi kawiri, Silver Strikers kamodzi, koma Silver yafika kachiwiri tsopano mu ndime yotsiriza. Wanderers ikufika kwa nthawi yoyamba, kodi Wanderers achitenga kapena Silver afuna kufanana ndi Bullets kuti atenge chikhochi kachiwiri. Mpikisano wa TNM Super League ndiye wafika pa chiyindeinde. Taona timu ya FCB Nyasa Big Bullets ikupanga drop kapena kutaya mapoints awiri pa nkhondo yolimbana ndi Mighty Wanderers pamwamba pa league. Ndingokupemphani kuti tikhale limodzi. Ndikufuna to ndimulandire Mike Ndala mu program ya Sports Arena. Mike, takulandira pa kanema wa Times. Ndiko kuti no kamapulaya amati game fever. Yeah. Kamapulaya amati game fever. Arimata kuti fine ikudiopsa kwa basi. Makocha mazota awatu kanga tisizili bwino. Yeah, player umatha kusidwa squad. Okay? Tsiku lomalizira lenelo. Wina unali mu first 11. Paomwe apo paja kuona zomwe kuchita amatha kuchotsa. Okay? Yeah. So ndikukhulupirira kuti makampu onse Silver Strikers komanso Mighty Wanderers aliyese ali fully focused. Kuli maplayer akuti sanganjenjemere ndi fine, right? Yeah, akudziwa mpira akudziwa. Ndiye kwambiri timafuna tuunikire masero andime yotsiriza mu mpikisano wa FDH Bank Cup. Mike, tisayiwale kuti chikho chimenechi chinayamba ndithu mu 2021. Bank ya FDH inagwirizana ndi a Football Association of Malawi kuti bwanji azikuzikhala ndithu masero amene wa FDH Bank Cup. Ndiye taona mchaka choyamba Silver Strikers idatenga chikho chimenechi. Taona mchaka chachiwiri Nyasa Big Bullets inatenga chikho chimenechi. Chaka chachitatu Nyasa Big Bullets inateteza chikho chimenechi. Taona 2024 ajechi chaka chachinayi Blue Eagles timu ya mu Premier Division ikutenga chikho chimenechi. Now funso mene lipo kuti no atenge ulendo uno ndi ndani. Wanderers ikumana ndi timu ya Silver Strikers. Uli ndi picture yotani ya FDH Bank Cup mwina tisanafike mu final yeniyeni. Yes, poyamba mwina tione mene ayendera matimuwa. Okay. Yeah. Silver Strikers on their way anayichinya Blue Eagles yomwe imatsunga chikhochi pamene tinene kuti ikusunga abe nanga sipalibe wanywana amene wachitenga. Of course tinene kuti chili m'manja mwa famu pano. Okay. Famu ikudikira timu. Osati chili m'manja pakati pa Silver ndi Wanderers. Chili m'manja mwa famu. Afamu ondeno. Afamu ono ampasa amene atawine. Chabwino. Yeah, so anayichinya Silver amini Blue Eagles 3-0. Ayichinya timu ya Sivo mu semi-final. Iwo watinganene kuti ndekuti amenya ndi ma-rivals awo amene matimu amavutana nawo so kwambiri amulilongwe. Sivo ndi Silver yo, amini Sivo ndi Blue Eagles yo kuti afike apapa. Okay. Yeah. Wamenya ndi timu yaikulu ya mulilongwe. Timu yaikulu so mu semi-final ya mulilongwe. Okay, fine. Koma pamene Wanderers yamenya ndi timu tingati ya Craig pa quarter final kuthera mapenalty. Yazagonjesa so Bullets their biggest rival amene saonera ukondwa 1-0 kuti so afike apapa. Mene wanena kale mu introduction Silver Strikers ikufuna itatenga chikhochi kachiwiri chifukwa Silver Strikers mu final sinagonjepo, inafika kamodzi nawina. Wanderers final sinagonjepo chifukwa choti sinafike final yo. So ikafika final igonja kapena nayo ikhati musoyo kuti ikangofika koyamba final komweko ndikuwiniratu. Amene inachitira timu ya Blue Eagles tiziona kuti zikhala motani. Komano pa nthawi ino timu yomwe ikutsogola kwambiri almost muchili chonse chokhuza FDH Cup ndi timu ya Bullets. Okay. Yeah, chifukwa chikuti timu ya Bullets yatenga kawiri chikhochi. Timu ya Bullets yafika katatu ma finals a chikhochi. Timu ya Bullets yatulusa ma top goal scorer
amuchikhochi baba Tunde Adepoju anatenga mu 2022 okay 2023 ngati ndisakulakwisa mwina Lanje Sinkhoma ali ku Bulesi Congo akudupha 2024 2025 ino akutsogolanso kukhala ngati baba Tunde yemweyo. So Silver Strikers mwina ifuna kupanga iko record ya Bulesi. Wanderers ifuna kuti chikhochi chitisaiwale kuti chili associated iso ndi a president awo athu sangafune kuti mpaka na ifike ka 5 asanatenge chikhochi. Sangafune kuti anchinye neba mu semi-final ndi akaluze final. Chifukwa ndikukhulupirira kuti aluze final neba awo ndi akondwera kwambiri. Kuti inu yonse munatengepo munangoti chinyira phuzo mukanatisiyira zinthu. Okay. So Silver Strikers yafika final yachiwiri. Chifukwa tikuona apapamu neba ndi neba nzake. Yes. Ndimene kuti Silver Silver ndi final yawo yachiwiri kufika mchaka chino. Yeah, ndinakamba so yeah. So final yachiwiri yoyamba ya Airtel anagonja ndi agonjeso iyi zone. Muchaite Shield koyambirira kateneleza wa season anakumanaso Wanderers ndi Silver. Silver inapambana game itatha 2 pa 90 minutes. No mailo laso kuti pa Binkonko ife so kwambiri ndimaona ma videos za game ya Wanderers ndi Bullets ya FDH Bank Cup. Of course mwina akhale dzingo akuti akutibwerezera posada pa ma videos ake. Kuti ifike apa Wanderers ikuchokera kugonjesa Bullets. I think mu 2022 kuti Bullets ifike final inagonjesa so Wanderers ndi zigulu of course zambiri koma ina video katenga cheko. So kuona so zimene zikuchitika. Yeah, kuti Wanderers yagonjesa Bullets kuna Wanderers can go ahead and ndizotheka komanso ndizosatheka. Chifukwa chokuti tisanamizane papa mchaka cha 2022 chija anthu chikayiko pa Bullets chinali chochepa kwambiri potengera ndi timu yomwe amakumana nayo mu final. Chifukwa kwa anthu ambiri a Bullets kwa anthu ambiri otsata mpira afeti mati Bullets ikangodusa pa Wanderers ikamenye ndi Bullets reserve. The Bullets reserve yachinye. Okay, zimone kama obvious. Pamene pano pa Wanderers yanchinya neba inde koma ikakumana ndi defending champion wa league. Ikakumana ndi timu yomwe inali ku CAF Champions League. Okay. Ikakumana ndi timu yomwe yaluza kale final imodzi chaka chino. Ikakumana ndi timu imene no yachinya mu Charity Shield ndikutenga trophy ya NBS. Komanso Silver yo ikudziwa kuti ukakumana ndi timu imene yaitulusapo mu semi-final ya chikhocho mwechi mu 2021. 2021 kuti Silver itenge chikhocho inatulusa Wanderers mu semi-final. It means akasiko ya matimu akukumana. Akasiko yamba kukumana matimu wa mu chikhoichi koma ndikoyamba mu final. Okay, fine. Yeah. So Silver inaitulusa kuti ikachinye ikwe ndeni nthawi imeneyo Zuzu City Hammers. Pamene Wanderers yatulusa neba koma tisanamizane kukumanaso ndi chiphe china. Sikuti ino ndi pampungayi. History ya matimuwa ili ni ma good memories komanso ma bad memories makamaka akamakumana ma competitions ngati. Okay. So ndi game yabwino kwambiri kukakhala ku Shineland chifukwa tisanamepo. Tikatengeranso quality ya ma players in all departments. Silver ndi Wanderers ali pamwamba kuposa timu ina iliyonse Malawi muno tikatengera quality ya ma players amene ali nawo. Maplayer ambiri a Silver Strikers amamenya national team. George Chikoka ndi goalkeeper wa national team. McDonald Lamek wa national team. Olendo wa ina Max Opipe. Ajina Max Opipe player wa Uchizi Vunga wa national team. So sitting Wanderers chimozimozi kuli Blessing Singini, Wisdom Mpinganjira, Emmanuel Nyirenda amene amamenya national team. Timaona ajina Timothy Silwimba amaitana. Ajina Gadi Chirwa amaitana ukaswera kumene kuja. Wanderers are an international player amene so anachinya game ya Charity Shield ujasama tiye. Yes. Yeah. Zambia amene Wanderers ini ma players amene ali ndi confidence. Promise Kamwendo anachinya semi final apa pano atakhala ndi confidence. Apapa azata ngati nachinya Bullets. Ngati ndi nachinya. The what more Silver. Yeah. He wants to prove a point. So ndi game imene no ili ndi even Andrew Joseph ngati nachinya pa Young Africans. Andrew Joseph anachinya ngati Wanderers ngati Silver yatuluka mukafu yamenyamo magemu anga awiri yeah.
yachinya zigoli zingati ziwiri ndi imene Silver that Silver ifa Silver uchokera kuma anazatonesa kuti ma player afuna zero on ground deceive semi final kodi inali madapi ndikuti yeah Silver ngati yamenya CAF Champions League ndikumenya magemu awiri ndikuchinya zigoli ziwiri zonsezo anachinya ndi Andrew Joseph. Silver ngati yafika finals ya FDH chigoli chake wachinya ndi Andrew Joseph. Last game yomwe Andrew Joseph anasewera ndi Wanderers inali ya ligi pakamuzu stadium chitipa ndi Wanderers 1-1 anachinya ndi Andrew Joseph. So game iyi pali zifukwa zambiri zomweno ili game yokoma kwambiri pali zifukwa zambiri zomweno anthu weekend okonda mpira mdzikomo angachokere mmakomo mwawo kukaonera mpira kapena ndikukhala pa wireless ndikumvera kapena kukhala pa TV ndikumaona. Ndiye Mike pamene tili mu final imene ya FDH Bank Cup Silver versus Wanderers ikhala game yotani ukuna kuti ikhala game in terms of play ka tactical approach ngakhale so nzeru za aphunzitsi. Yes. Kuli Bob Mpinganjira Wanderers kuli Peter Mkangira ku Silver Strikers. Mkangira wafika watenga ndoti Mkangira watenga Chete Shield waliphera kutenga Airtel Top 8 anagonja wafika mu final. Avanso Mkangira wafika mu final. Akakhala Bob Mpinganjira ndoti ndi last season ija imene anatenga Castel kuti apange qualify kusona Confederations Cup. Apa Airtel Top 8 sana inungi anagonja mu game ya Chete Shield. Now ali mu final. Ukimiza tino matimu akamalo wapa azipata sapa bingo on Sunday zikhala bwanji. Nchifukwa ndikunena kuti game iyi choyambirira ikubwera kapena yayitanisa matimu amene ali bwino kwambiri. Okay, fine. Pa nthawi ino molalo ya Will High ali ndi quality players pa loko sino. Ukandifunsa pa ground ndikuona game iyi ili yowerengana kwambiri first 15 minutes. Chifukwa ndikutha kuona kuti palibe timu yomwe itakalole kuti wina aliyense ayichinye mwasangasanga. Ndikwakhala kuwerengana kuti zili motani. Usayiwale kuti awa ndi matimu amene sakuchinyisaso. Kuti pa golo pa Silver palo chigoli kapena pa Wanderers palo chigoli zikumavuta kwambiri. So I foresee a tight match. Ndikuona game iyi sindikadabwa aso mwina 90 minutes ikutha ikulowa ma penalty whether 0-0 olo wina anachinya ndikubweza. Ndikuona matimu amene ali ndi mkwiyo itakafika ma penalty nzosadabwisa. Okay. Yeah. Ndikuona matimu amene ali ndi mkwiyo. 1 Wanderers chikhochi sina atengepo. Okay. 2 Wanderers mdziko muno mwe yaluza game imodzi basi. Ndikalonga mwe Airtel Top 8 second leg basi. Chambeni season ya 2025. Chambeni season yokhayo Malawi mu Wanderers yaluza yokhayo. Muziligi sinaluze china chilichonse. Yayichinya bulesi katatu. So mphoto yawo ikhayotengaso chikho. Silver Strikers ikuyoka ku CAF Champions League yatenga Chete Shield inafika final inaluza singafuneso kuluza. So ndi matimu ambiri awiri amene ali ndi mkwiyo pa zifukwa zosiyana ofuna kutengera chikhochi. Silver ikuziwa kuti iluzeso iyi ka confidence kenaka kamangu kamazatsika mata danger tizingoluza ma finals. Zikho ziwiri zoti mpaka taluza ma final. Wanderers zinena ati tammenya neba of course enawo ni maligi kawiri konse tamutulusaso mu chikho ichichi. Koma neba yanatenga kale kawiri. Ndivyo tilephere kutenga. Neba yatona mora ntisanamizane bwapa. Wanderers kuti ilephere kutenga FDH Cup. Oseka kwambiri kapena osangalala kwambiri akhala nthabule. So matimu onse wali ndi zifukwa zosiyana zofuna kutenga chikho. Chifukwa ndikuona kuti pa ground pakakhala kuwerengana kwambiri. Danger game ikakhala yokoma. In terms of aphunzitsi. Yeah, experience ili ku experience apapa ili ku Wanderers in terms of aphunzitsi. Chifukwa Bob has been in the business for so long. Okay. Wanderers sikoyamba kuikocha. Watengapo chikho ndi Wanderers osati kamozi. Castelo ija mbuyo mujasa anatenga ka inali Casbay ka inali Fisidi ka inali koma anatengapo chikho. Ndi odziwa. Wakhala assistant coach wa Malawi national team. Malawi. Yeah, ija yukhangati anapita nawo kwa AFCON. Yes. Bob was a member of that technical panel. McDonald experience assistant wake tiko mudziwa.
zomwe angachite palipo samapita anasintha anapita kuchitipa chitipa ndikupanga mbiri munoyo chinya Bullets ndi Wanderers same season kukapita ku Silver kuli makochi amene ndere at this level akukhala kuti akuphunzirabe koma Mgangira has been in the business for so long, of course osati pamwamba ngati head koma stage ina iliyonse ya mpira Malawi muno Mgangira wakhalamo ngati player ngati captain yes ngati team manager ngati assistant coach kutenga no main coaches kukhala main coach komanso is in the technical setup ya national team ya Malawi. In fact Mike kukudziwa FDH Bank Cup final iyi yalibweresanso ma technical members amene osama kumanaso ku national team. Yes, ndichifukwa ndikunena kuti ngati umone ukuku assistant wake Mabopa Kent Suka pa level yake nayeso wamenya Malawi under 17 wamenya Malawi under 20 wamenya Malawi national team wamenya Bullets yomwe inapanga mbiri ija anatenga fomo kuilo West Ham League kuchoka ku league ya ing'ono wakochapo Bango All Stars is still rising. Mabopa is one of the best coaches amene know is good in reading the opponent in analyzing the game. So mbali zonse ndikuona kuti zili chikwanekwane ndikukhulupirira kuti timu yomwe itawine pa 9 pano la Mulungu izakhala kuti iyoyo ndekuti yachitadi cha munthu kwambiri. Muna tisana mchoke tisapite ku break kuti no tionenso nkhani zina zokhuza mpikisano wa TNM Super League. Ndikuwa kuti no kubwera kwa mpikisano wa FDH Bank Cup kunabweresanso competition yaikulu kuma clubs. Yes, kunabweresa ma competition yaikulu kuma clubs. Chifukwa apapa Wanderers ndi Silver zata aya we were blessed samwe nkhani kuti no chikhoji ngati anampangira yekha. Yeah, FDH pachema wamati pachema imakhala ndi zina zake zomwe zili unique danger. Ndi timu ndi chikho chimene no chabweresa zodabwisa zosiyana-siyana komanso chapanga accommodate matimu osiyana-siyana at almost every level. Taona matimu ngati Lehman Panthers akupanga zinthu. Taona matimu ngati Extreme FC akufika mu semi-final. Taona matimu ngati Nzuzu City Hammers in their first ever season mu top flight football akufika final. Taona matimu ngati Bullets Reserves akufika final. Chikho chimenechi. Taona timu ngati Blue Eagles yomwe ikumenya lower league ikutenga chikho chimenechi. So FDH imabwera ndi zinthu zake zokuti zoti zili very unique. Player wina aliyese ukuku kumakhala timati ma individual awards. Amapeza player amene no wangodzamba tukawadziwika chifukwa cha FDH. Kapena amaone komano FDH yamutulutsa kuti akunja kuno so player wakuti 20 out of mzaka folo yomwe yamenyedwa ndi player mmodzi yekha amene ndotima sitimaona kuti no ali kuti panopo. Mati Yahaya Sane mundangoyiwala koma khangati amamenya kaya Santhe Hadi Maki ka timu ina yake koma ya kuchipipo samadziwika koma the rest 2021 Zebulon Kalima anapita nawo so national team nthawi imene chaka chimene chocho. 2022 Chikumbuso Salima ndi star wa Bullets panopo mu Bullets ukhala mulibe Chikumbuso Salima anthu amadankha. 2023 ndi Yahaya. 2024 Joshua Waka ndi goalkeeper amene wagulidwanso ndalama zodula kwambiri amakhala ku national team. So FDH imakhala ndi zinthu zake zokomesa. Ndikupira kuti ma sponsors komanso Football Association of Malawi la Mulungu lino kupatula pa mpirawo pakhalanso zinthu zina zokomesera zomwe zingakhale ku finals. So it's worth watching. Chabwino nkutheka kuti nanu mukungoti joina kumene mukuonera ndi program ya Sports Arena pano pa Times Television. Timaonekera mpikisano wa FDH Bank Cup masewero otsiriza akuseredwa ku matero a sabata imeneyi la Mulungu likudzali ku Bingu National Stadium. Timu ya Mighty Wanderers ikhale kumana maso ndi maso ndi timu ya Silver Strikers. Tete makamba kati mwa program imene kuti kakhale koyamba timu ya Wanderers kufika mu ndime yotsiriza ya FDH Bank Cup. Silver Strikers kakhale kachiwiri koma koyamba kumwe inafika inatengatu chikho chimenechi. Timu ya Nyasa Big Bullets ikuoneka kuti ayi ndi landlord wa chikho chimenechi wachitenga kawiri konse 2022 2023 back to back kutenga nditu chikho chimenechi. Ndi timu ina imwe inaza
bweranso mosadziwika bwino ndi timu ya Blue Eagles kuchokera ku Premier Division ameneyo akusewera ligi ija ya Chipiko anayigonjetsa timu ya Bullets. So kuti Bullets idakapanga mbiri yotenga chikhochi katatu chikhauli chaka chatha sinagonje kwa timu imene ya Blue Eagles. Ndi tikabwera ku break tikhe tikunikira mpikisano wa TNM Super League ndingokupemphani kuti mukhalebe pomwepo. Talowa gawo lachiwiri la mpikisano la program imene ya Sports Arena kuzilowera kukhala ku ground. Ngani ni mipikisano basi mipikisano. Yeah, mpikisano wa league muona bwa Super League mpikisano wafikapo of course panopa kwa wanaona ngati ndi Wanderers ndi Bullets sopano. Of course Bullets apanga drop 2 points panthawi inoyo mwina ungwauza oneratu ndiwose amatsata mpira mene ili Super League panthawi ino zili ndi Wanderers kuti ichitaye basi league of course game seyomwe itapange determine kwambiri ndi ya Silver ndi Wanderers. Okay, because Wanderers kuti iwine game ifanane ndi Bullets pamwamba pazisiyana 4 points kuti idzagonje ndi Silver Bullets ndikuwina izabwera pa 1 koma si Bullets si Wanderers zapanga avoid defeat ndi Silver machance awo azakhala akuchulukirabe. Wanderers itati ikhalebe consistent because imaoneka ngati kuti magame imachalira imasankha vuto lawo lakhala limene ndi Bullets ndi amamenya bwino kwambiri ena awo amavutika force sakumaluza angosintha zimenezozo koma the title is for Wanderers to lose as things stand. Nditi mwe kuti sinaluzepo magame 21 nditi mwe kuti sikuchinyisa so kumwambako ndikumanena choncho koma weekend kwambiri nkhani khaya pansi chifukwa choti wale kuti Silver Strikers inenso ndi game kudetsa. Yes. Ndidetsa apanga drop. Okay, Bullets apanga drop 2 points, Silver apangaso drop 2 points. Zikupereka picture yotani ndi zomwe ndikunena kuti the title is for Wanderers to lose panthawi ino. Okay, chifukwa Silver ikanawina ndidetsa Bullets ndikhaya apanga drop ma points bwezi umati Silver sonayo ichi of course Silver ikutsalira beni magame so kuntunda kukweni tingolekeza po mfati weekend kwambiri amene akusewera ndi akumusiku. Okay, titaona ma fixtures a TNM Super League kuti weekend imene yenda bwanji kida kutonesa so log table mene ikuonekera now apa tili pa weekend yapa 8 should be Saturday 8 pa masura amene nditu akhale akuseweredwa awadi awamenyedwa kale komano akufunika a weekend kubwera komwe kula achina Tigers ndi Tigers kusera ndi Uchenzi ndidetsa pa two interesting Moyale fixtures ndi Mzuzu City Hammers Mzuzu Dabe plus Tigers ndidetsa amene asogozana pansipo kuyambira pansi kumapita mu mtundamo Dedza ili pa number 4 Tigers ili pa number 3 kuchokera pansi so Dedza itati ingopambana game iyi basi yafinyiratu kuko. Okay, nayo so ikhali azipulumutsaso osati kwenikweni komano izikhayi kupuma be umoyo wina. Okay, so kwa ineyo maganizo anga ndikuona kuti Tigers itangoti igonjeso lidedza Hammers ndikugonjaso ndi Moyale ineyo matimu awiri awawo kwa ine maganizo anga aijoina Songwe atuluka mmene asanjirana chabwino. Ndeti naona nditu mkati mwa sabata amene timu ya Creek Sporting ikulepherana ndi Songwe Border United 1-1. Tinaonanso timu ya Silver Strikers ikulepherana ndi timu ya Dedza posagolesana chigoli china chilichonse. Komanso tinaona timu ya Silver ndi Silver ndi Dedza Wanderers ndi khaya mpira unayiba koma Bullets ndi Blue Eagles kunabisa chigoli kunalibeko chigoli chimodzi so Silver ndi Uchenzi chimodzi Silver ndi Dedza koma Silver yagonja ndi timu ya Chitipa una ma games amene analipo Thursday ameneyo Blue Eagles ndi Bullets, Songwe ndi Craig 1-1. Silver
timayiyamikira kwambiri komano kungoyamba kugonja game ya chikho semifinal Ta- apagonjanso pakhomo ndi chitipa Zosayenda. zosayenda nthawi yatithera Mike koma likho kuti no weekend imene nkhani yakulu ndi FDH Bank. ya FDH Bank weekend iyi komanso mwina kunja kwa dziko lino Premier League ikubwereranso Ikubwereranso. ya game of the week angotipasa ziphe zokhazokha koma nani nakuza Liverpool isoya ndi chaliwoti. ya Liverpool isoya ndi Man City away inamenya ndi Aston Villa kupambana apo kunabwera Madrid mkatikati mukupambananso kubwera chipitika angowina ya Man City basi Chabwino ndathokoza Mike pobwera mu Sports Arena. zikomo Tikatere tamaliza programu yathu ya lero ya Sports Arena pano pa Times Television. Ndithokoze mzanga Mike Ndala amene anandijoina programu yathu ya lero. Tikumanenso ma program ena otsatira pitizani kuonera kane mawa Times ine ndi Danger Left Winger Williams Gondwa mwakoma nonse.